Oh yes, oh yes, oh yes, everybody. Good morning, good afternoon, wherever you are watching me from this Vera TV program in the building. I greet you, good morning, good afternoon, wherever you are watching me from. Hey, hey. I don dey slim down, Nancy. Can you see that? Can you see that? You see? Don dey slim down. So, guys, I greet you all. Good morning, good afternoon. I show una the tea that day wey I dey take. I don dey slim down, guys. So, now, so my beautiful people. Good morning, good afternoon, wherever you are watching me from. This Vera, okay. This Vera TV program in the building. Thank you all. Thank you for being here. Thank you for subscribing and thank you for being there for me. And please, this very video is going to my pursue the Enter House TV. And who we want to talk to today? I know say some people go do that, say, "Mind your business, mind your business." How bad for now? And I wonder people wey dey carry Panadol for my headache. I wonder people wey be say dem go comot, dem go say na my matter na I hold. Una leave me make I talk my own. My beautiful people, who I want talk to today na a dede na girl. Nobody go fit tell me to leave that wench, that Azeni. Her friend say na Azeni. So I will not leave her. Anybody go come, leave her. You no get topic. If I no get o. I no get, but if I see post am now, you be the first person go first reach go dey do aproko. For you to use your precious time take dey do wetin concern you. You dey say, "Nye, nye, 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 nye." So my people, this very video dey go to the day na wench. E dey na imbecile. I'm gonna follow me this evening. Get to go get matter we want to for live video today. Try to follow me and try to be there this evening. We will do our live video this evening. So I'm gonna come see here the latest. Yes, so na me dey give una the gist and na me dey tell una the truth. Yes, my beautiful people. So na be the thing. So my beautiful people, my beautiful fans, what I want try to talk today is about the day na gang. This very video is going to pursue the Enter House TV. Pursue them, pursue them, pursue them, pursue them. I don turn to two wey dey pursue the day na girl. I don turn to two wey dey pursue the day na girl and Lolekia. Mezu abobekun. Lolekia and the day. When I say talk your own, do wetin concern you, dey craze. When Lolekia come carry my video, una hear say I near Lolekia. When the day na girl come to use fake account, dey curse me. Una hear say I curse am. Dem hear say me first go find the trouble. So why you go dey carry headache for my matter? If na 10 years e take me to reach my belle to me to forgive them, I leave them. It's not your comment. I know say na dem dey use fake account come to dey comment o. It's not your comment that will make me to stop. It's not your comment that will make me to forget about them. No! You are even putting more fire to me to deal with them mercilessly. So my beautiful people, my beautiful fans, una know say the day na girl. Una hear wetin happen between she and her friend before Christmas. When she talk say she bring court paper. That court paper, me still need am. Because if na me talk and una say, "Vera dey lie, Vera dey lie," you no get court paper, show am, we see. Then I get show us that court paper. If you know say me no go fit do you something, you show the court paper. You no go show paper, you go print paper, come outside by right name, yama yama. You think say me no know you? You will be liar just to cover up. If you know say your mama and your papa born you, will bring that court paper. Bring it out or send it to me. How you will send the If you know say you are really sure of something, because you talk of court, 1 year don pass. You talk of court, now you run go Konore, say you dey carry your mama and your papa and your children, beside bastards wey you born, you dey carry them, dey go Okonore. You talk of court, oh, DNA test, na im dey reign now. This year is year of DNA test. If you know say you be woman, wey be say you no trust yourself, this year na DNA test. Then again, if you ask this, if you ask of DNA, my DNA test of my kids, I'll bring am come instantly. I will bring the DNA instantly because I know say my son no dey bring water. The day na girl, you say your son no dey bring water. You say na boy boy na him give you belle. You don't even need to go to court. If it is true, say you no even supposed to first bring court paper to just go do DNA. How much they will give you? Then you post am for the wall for you just to prove it. But e reach that day now, you go dey bring fake paper come make you take prove. Why you no fit bring the DNA test? Sierra Leone pikin wey dey carry dey go, God punish you. Sierra Leone pikin wey dey carry dey go, God punish you. You must bring that DNA test. You dey craze now, I ask you. You must bring that DNA test. Who we are here? I will deal with you, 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 deal with you. Your head go correct. You must bring that DNA test. Nothing will stop you not to bring. Who must to be here? You must bring am. Why you dey hide? Na me no understand. Running, running, run. Me you come turn to two wey dey catch you. So my beautiful people, some go say, you never still leave this woman. My people, I tell una, when I tell una say I dey on my own when this lady come dey insult me. I dey on my own when this lady come dey try to find me trouble. Like Lolekia, I no near her. Ededena girl, I no near her. So una when they talk, leave her now, leave her now, you dey craze. Now you want tell me make I leave her? My appropriate time when it is satisfy me, I will tell leave her. She dey craze. The useless boy boy now doesn't come out, they curse him mama, they curse the husband mama. Are you not ashamed of yourself? Una too no get shame for eye. A day when you put for us. Leg no dey, nyash no dey. You dey talk say you dey work, boy, boy. Boy, boy, you dey work, you dey work. Boy, boy, show us your loan operation. We dey call am loan operation for Germany. Show us. We no wan hear, I dey work for 1 year. You wan talk for that video. Your woman wan talk for that video when they reply Gladys. He say, you say now you work. Now when you break leg, now they take give you documents. Now you be person wey give your family document. I want they bring the proof out o, the truth out. You say when you break leg, now they take give you document. After they give you, now you come give your family, right? When your woman dey talk that day, he say na lawyer na him fight na document. Which one wan come believe for inside? Meanwhile, the document, us vice, no say they carry dey go. You no fit bring the hospital card out. Make you bring the hospital card, say, ah, see am o. Na him be this o. You go dey bring hospital card out, my people. She go dey bring hospital card. The one wey put for front wey say na this thing wey he use hand cover. Na Italy document wey don die long time. No go show am because e go enter problem. Because people are watching, they know Italy, they know France, they know Germany, they know Sweden, they know different country documents. She no go show am, she no go show am. Make people don't see the logo, make people don't see the picture when e dey. Why you dey hide am? As you foolish reach, for you to say, you na no get, then make you enter house. You go go dey show AOK, hospital card, insurance. As you stupid reach, you go go dey show hospital card. And you go to say, we wey dey Germany, we don't know the meaning of hospital card. Go go dey show AOK North Westphalia. Are you not ashamed of yourself? Go and check that video well. They dey na get liar. Go and check that video. Go carry microscope if eye dey pain you, or go do glass. Show that video wey you do. The day you say, see the document. See the document when people call the writer say they no see am, show am na AOK. Go and watch it very well. You go see say AOK, e just show the symbol color and the green wey e dey, e just show. E can sweet me. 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 Na so disgrace go take dey beat up my enemy. Ah, and they didn't get document, my people. No be una go tell her. Satan City police. No be you go tell. They didn't get go say, I no go bring her. I no go show. No be there o. You know where you go go put am? You know they see many of our people they put their documents. Where you go go put am? Na community go go put am. Go put am for e page. You put am for community. Make everybody dey see am. Me I shake your shit. I beg, I don't get straight to laugh. You think you can deceive us? You think you can deceive everybody? You are so stupid. Do you know we have graduates in this Germany? Do you know we have responsible men and women in this Germany that is watching? Do you know that very day you bring out, how many people were there watching you? Did you know that very day you come and fool yourself and say, sit down in that paper, people go screenshot am? They screenshot and translate am. Did you know? You are so stupid. If me, I frustrate well with Germany now. More time. I will frustrate you. Me, I say frustrate you well. You no go know when you take hang yourself. Then, if you come life again, if you see who dey you, they do you something. Even though they pay you millions, me go take find that person trouble. You no go both go. And I want that people when you go come, Vera, forgive her, you dey craze. Are you mad? Did you know what those people, if I were not strong, I were not say kokoroko, do you think you go come here, come tell me say, Vera, forget now. You dey mad. You dey craze. You wey want dey watch me, want come dey comment, or go dey kill you and your pikin. Who gbewa? If me no strong, did you know what they did? Before her friend Gladys now come outside say, that account, with the, with the one. Did you know what fake account have caused to many people? Are you mad? If I'm not there myself, I'm not strong. Will you come to my platform now and tell me that, forgive now, rest, you dey talk, you no dey talk. You both talk to me, you dey craze. Did you look me like woman wey no be a word? You look me like woman wey be say if you talk finish, you go dance comot, you no go dey after that one again. Another thing you dey craze. I'm a woman of my word when I dey talk, no be joke, no be play. I'm a woman of my word when I dey talk. I stand for the truth. I stand for what I say. Wetin I talk, I dey hold am strong reach. I no dey use am take dey play. Are you mad? If you know you see this very video, because it's going to post the day na get and boy boy, the day na get, bring your DNA. Bring that your stupid pikin DNA come outside. That Gambia Sierra Leone pikin wey dey carry dey go missing blood when you dey carry. Maybe where? Make I say where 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 when I dey court here, I say court here dey win where. And you don't have any court as you are going to document. You don't have. You don't even have anything. You say without document you can go to court. Okay, why can't you go to court and bring the paper? You said you have document, you have everything. Bring it. Let's chook leg. May I pursue you comot for this joint? When you pack those your bastards when you born for Italy, go back to Italy. Go whether no drive you go Libya. You dey craze. If you know, able talk to me. So tell everybody worldwide don't know. You come with the strategy of we are going to court. People think, okay, maybe they will go to court. All those stupid people wey dey social media wey they don't get brain, not the good one, oh, not be the responsible one wey know the truth. Oh. All those one wey una gather do ashawo when life no better. You think say I do ashawo? Because ashawo when you do, I say don dey make you dey mad. Because the person too do ashawo, if you too do prostitution, e go be like who no well. E go be like who dey sick. E brain will not remain the same because many spirit dey her body. That is the spirit of ashawo. If you do am, you no quick leave am. You no do am so you do am take help your family. You do am take plan your life. You do am say na you wan do to you. Don't know how many years you take do ashawo. Right from when you were 9, 10 years, no be take start ashawo. Are you mad? You know I know your secret right from your a hall. From a hall to Oluku, from Oluku where you see sponsor that take you to abroad, Mama Fortune. When I tell her say Mama Fortune can't come abroad, I'm not inside the lie. When I say this woman do ashawo, pay 70,000 euro, not tell me inside the lie. When I tell her say, shebi mother-in-law call the talk, I can't believe. You look me like who dey lie. If I want deal with you, your details, the way you no see Jennifer. You no see Jennifer, they both they answer me again. Only two when I talk, I go dig you. Only two when I go tell you, eh? You no go where they go admit you. As when I deal with them, they say they admit her for hospital. They must admit that person. I make you see, I no dey find trouble. Because if you find me, I'll go settle down, dig your own. Eh? If na only two I don't want give you. When I give Jennifer, she even if I'm almost wrong mad. She come to say na her sister tell me. Because na who close to her go know that secret. Shebi na you go take meet her sister, they talk say na her sister tell me, but I no remember. I no remember. So now make her dey dey my own. If I dey my own, dey your own. I don't have problem. But people that say, hey, you know they talk to you, they craze. If she no come talk to me, many presenter dey. As a Stainless, now don't you say me and Stainless don't fight one. Because she never cost me. Even when my pikin will come outside, when you call the talk, when you call, I don't mind her. Because now the useless family bring their head come outside. But say me and Stainless get matter, matter. You know dey. Or how many people I go mention now when e be say for social media now? Like my Monica na me and I no get issue one day. Say maybe I curse her and she come curse me. Na family people carry my matter go give her. But what about Lolekia? I do my own video for my own page. Come on there. She go there. Not be say she to call me to advise me. My number was there. Not calling me to say, I give you courage. I beg. It's good. You are trying, but this your makeup is not too good, my darling. Just come to our makeup class. It's not too good. Even if you pay the money once, pay am two times. You know how to encourage someone that will be proud of you tomorrow. She do am. Abuna here say me don eat belle for call the cost of that. Una dey craze so. No come my this come write rubbish. Ogun boy come punish you, punish your pikin. You dey craze. There's something you encourage me. You say, ah, this your makeup is not too good. Do you know what Lolekia did to me? Did you know what this Edidin and Wish did to me? Almost spoil my career. If I were not strong to stand on my ground, do you think I would be here by now? You know how many people don run enter house for this presenter? You dey craze o. No come here write rubbish me, I no fetch you. If I fetch you out, I'll go start for your mama for house. I dey tell you now, I wan hear you. That your email, na trace the way. If you like, go open fake email. If I trace and reach your house address, igboa. No, no, no. You got trace, na trace, you can't land. You go enter one chance. Stupid human being, foolish he goat them. Ashawo ni the real set of people. Wetin dem no go do na, una no dey do person. And I will never leave a dating again. I go wallow you, na me dey wallow you. So that I wallow your husband, give am boy boy. The boy boy pain and so they say one key person. You for mention my name. Boy boy, boy boy. If you know say your mama born you well, you no be bastard, wasted sperm. Mention my name, say, Vera, na you I dey talk to. If I no pursue you comot for Dutchland, no be say for mouth. If you say, let's do competition. Una come jam, una come claim say una be orphan. Una no get mama, una no get papa. Una want me I open una yansh. All una secret, e dey my palm here. If you use me play, I know office. My father-in-law be here for a minute. I know office when I go, I go gawad una. And I go talk and say, na me more tie. I no dey hide. I go bring una to the book. If you use me play, now come Germany, come for say, una be orphan o. They dey na get say no get mama, you no get papa. At the end, that you take see mama when he call you that day, that video I don cut and keep. Ah, your mama come take dey call from Nigeria. You are so stupid. Now your mama now dey talk with your mama when he born you, speak Benin, speak English. Yeah, I cut that video keep. You dey craze. You think you can tell me I go scot free? You come and do video, say, hey, una wan buy house for Germany, no, you no get papa, no get mama, oh, and you no get anybody for Nigeria. Now wetin you come talk, take a duro for here. You know, if you no ask me take dey fetch una too, you no go follow me play. Then make one time you come outside say, una no, you no get anybody for Nigeria wey dey na get, you no get anybody, you no get mama, you no get papa. Now wetin you take a duro for here? When you come, say you no get papa, you no get mama. At the end, you are calling your mother. You say na here una wan live una life for, una wan buy house for here, una go live at the end. As una take donate money, e no shock you. And I very I take dey play. E no shock you. As una take do ajo, take do contribution. When you say you dey do house for house. I sit down here, na the matter come meet me. As you take say you dey do house for her, at the end you dey build house for house. You still come out of that video say you don build house for your wife. E dey with me. If you no dey fear, show the house. Let's see. Her work when you work for Germany, when you take build that house, you go talk am. Work when you work for Germany, when you take build that house, when you say you build house for your wife. If you no dey fear, pack them out. If you no say your pa, your mama born you well, bring the book of, bring the paper, or just stamp the house. Me I see. And that place I don cut and keep. How many? How many I don cut keep? Dey craze. If you no use me play. And three, boy, boy, if you no say you no dey fear, call say Vera, anywhere for see for Germany, I'll deal with you, I go kill you. You no bold now. But many people know that you were talking to me. But you didn't bold and mention my name. By now, you for don dey prison, I'll pursue you comot for this Germany. Who I tell you, say you got boy. Boy, boy, if me beat you, now you go enter one chance. And if you touch me like this, now you go go prison. If you no dey fear, try am. You know, I no dey like to rake. I tell you, say, no, no, as I take dey for German. I be oga, as me your dey so. If fly touch me, you are in soup. You never know where me dey dig for you. I no get time to talk too much. Imi a whoever. I'm going to drive you. Nuisance. I know where to start from. How many cases have you have in Germany? How many cases you don get in Germany? Under how many years? I've been in this country. I'm so clean. Nothing like, you know, my record is. I know where to dig una out. As una take dey fraud people, dey collect money. I have many evidence in my hand. I go pepper una. Dey craze. If you no dey fear, you say, Vera, na you I dey talk to. If anything you want to do am, then me I come meet you more. If we can go, they say, bro, if you did the, if you want fair knock, shut up. This one no be who fair knack, who no fair knack. They no dey for who fair knack, who no, if you know your rights. I say na me go fair beat you. If I go ye jehan. If I beat you, go pay. If you touch me, go enter wahala. You no know wetin that thing mean. And when time goes on, I go tell you wetin e mean. Dey craze. Na me you want to shine. Say that one when e dey Germany, I kill am, I go kill am, I go kill am for your mama eye. You for say Vera, just dey run. Anywhere for say you, I go kill you. By now, you for don dey prison. By now, where I got reckon, oh yeah, work in Germany, then I will bring more proof. You know, take pursue you and your useless bastards. When you born for Bongo, when you born for Libya, carry come here, be na Italy. When you born for Italy, carry come. Make dem pursue una. They will drive una back. Then una go dey fly. That fly wey dey fly, una go dey fly una again. And if you no dey fear, bring that court paper wey say we dey go court. Gladys say that it is I no go call her. Early momo wey they never bring una here. Say na me wake am for sleep. Una look me like who dey talk with mouth. Wow, if you dare me, I'm a woman of my word when I dey talk. That is why I don't want to march on people's tail. But when you look me and you want to march on my tail, I'll chop you raw. Gladys know the way I shout. She was begging, please. Because I don't give a fuck. I have father-in-law here. And the way we take off the case, Gladys don know the way I take talk, the way I take vex, come, you know. Say I will not take it lightly. I say, tell Gladys, you have nothing here. Document you don't have. You no fit follow me drag. You no go fit. No be say bad mouth. When you take support Gladys, when you take post my father-in-law, na you for going for it. I'm telling you. Wow, gérant, jo. Wait. If you use me play, you go enter one chance vehicle. So that is it, guys. I thank you all. I appreciate you. So if you don't know how matter started, don't come on my platform and comment rubbish. It's not your advice or your insult will make you leave Edidin again. If they mind their business, by now we will not be here talking. If they mind their business, I come and did not mind them, I did not insult them. They too did not come to me and insult me. They did not find me trouble. Why will I talk to them? There are many people on this social media. I have not talked to them one day. Like Epa Eddie Murphy, una don see say me and Eddie Murphy get quarrel. As Epa Eranomi, una don see say me and I get stage. As Murphy Face, una don see say me and Murphy Face get wahala. Abi Obodo Oyibo, una don see say me and I don get wahala. Or even Lady J, Lady T, una don see say me and I get problem. No. If you don't come for me, I don't come for you. But if you come for me, Igbo, that Igbo, Eyeke, I beat you physical, I beat you spiritual. Me, na me dey beat am. I dey beat am for spiritual, I dey beat am for physical, I dey beat am for spiritual. As in, which? That's why you wan come try me. Na me talk am. More time. At the end, you no agree that you are a witch. You and your pikin wey you born for house confess. Mama wey you born, mama wey you born, wetin make am confess? Wetin make am confess? No be witch, no be your grandmama give am witch. The same grandmama wey give you witch. Why you no say you go go bring her life, your grandmama na witch? Why you no go bring her life say if your grandmama na witch or if your daughter, you no get daughter for house? Make you swear, and then make you say, make you swear if na witch. Ah, you know now, na me be otutu wey dey pursue you. You know say, oh, this is dey your palm. I tell una that thing that day, I say, una go in man war. Una go see one picture wey he put now, the day na get mama be that. I don do my investigation. Im mama, na him boy put for that picture wey dey talk say, mother-in-law, leave daughter-in-law alone, let them enjoy their marriage. Na the day na get mama, na him be that. I be talk. No, so I take dey talk something, una think say na joke. Later, later, una come say na truth I dey talk. Abi? Shebi when I dey talk, una say, "Vera, come on, na jealousy, come out." Shebi when time come reach, everything wey I talk, all come outside. That is me for you. I don't lie because you hate, I hate you. I don't lie your head because me and you not dey in good mood. If I want to deal with you, I deal with you. All right, guys. Thank you very much. So this message is going to Ededena get a boy boy. May go work and show us loan oppression. Maybe I dey work for Dutch now since how many years? Show us your loan oppression and how much they pay you. And make me calculate and me I know how much government dey add join your money. They craze. Make I know how much government dey add. Since una say una dey eat government money. Useless set of people. All right, guys, thank you very much. How do I look? Good morning, good afternoon, wherever you are watching me from. Thank you so much. I appreciate you. So I'm about to end this video right now. I'm about to end this video right now. Okay, guys, thank you. Please don't fail to give thumbs up. Please don't fail to subscribe to this video. And please subscribe to Pursue the Enter House TV. Thank you very much. I appreciate you. All right. Bye bye.